Job a lian 40. Tua ciangin Topa in Job kiangah, Job aw, nangmah in vanglian Pasian nong dem hi. Tu-in khawl ding na hiam? Ahih kei leh keima thugen nong dawng ding hiam? a ci hi. Tua ciangin Job in dawng a, Topa aw, ka hai pau kha hi. Hong bangci dawn theih ding ka hi hiam? Tu-a kipanin ka pau nawn kei ding hi. Ka gen dinga kilawm zahval gen kha ka hih manin, tu-a kipanin ka pau nawn het kei ding hi, a ci hi. Pasian vangliatna a kilatna. Tua ciangin huihpi sung panin Topa in Job tungah thu gen kik a, kipasalsakin dingto inla, ka thudotnate hong dawng in. Kei a thutang loin hong seh a, nang thutang kisa-in kei hong mawhsak na hi hiam? Kei zahin nang hat na hi hiam? Kei awging zahin nang a ging zo ding ahi hiam? Na ngap nak leh na minthan nading le na kihihsak theih nadingin tu-in hong kipan inla, minthanna le minliatna ngah ta in. A kiphasak mite en inla, na hehna tawh amaute niamkhiat gawp in. Mi kiphasakte en inla, amaute niamkhiat gawp in. Migilote khempeuh a omna munmunah tuancil in. Amaute khempeuh lei sungah phumcip inla, misite gam sungah amaute khihcip in. Tua bangin na hihzawh nak leh nang a hong phat masa penpa, nang a gualzopa na hihna thu a hong phawk masa penpa ka hi ding hi. Tuisakol ganhing golpi ngaihsun dih in. Amah le nang a piangsakpa keimah ka hi hi. Amah in bawngtal bangin lopa bek mah ne a, ahi zongin ama pum sungah bangzah hatna om a, bangzah ta-in a sazang khauh ahi hiam? Ama mei tamtak sing bangin khauhin talpo veva a, a khe a a sazangte hat pha mahmah hi. Ama guhte sumngo bangin khauh a, ama khete sikzawl bangin a khauh hi. Ganhing khempeuh lak pan a lamdang pen hi a, amah a piangsakpa bek mahin amah a zozo ahi hi. Gamsate omna mualtung panin ama an ding lopa kipuak hi. Amah lingkung nuai-ah lum a, nawng sunga pumpeng lakah a bu hi. Lingkungte le lui gei-a gialhek kungte in ama ading nilim piangsak hi. Amah in gun tuikhangte kihta het lo a, tuikhang in ama maitang a nawk gawp hangin nuamtakin om thei veve hi. Kua in ama mit tawsakin man zo ding ahi hiam? Kua in a nakpheh ah khauvaw zo ding ahi hiam?